Akken medden abrid iɛeddan, walaɣ des déclarations, ur ẓriɣ ara dɣa ma yenna-tent-id neɣ xaṭi, ɛla ḥsab akken tt-id-nnan, Ḥakim Meddan ad yili yezɛef s waṭas, mbeɛd mi i d-tewwi la JSK tineqqiṭ, donc un match nul, mi texdem match nul zdat n CSC, mi yella di Qsenṭina. Nekk teɛǧeb-aɣ les déclarations-agi amek i d-llant. Ayɣer? Axaṭer quand même c'est un bon résultat i texdem JSK di Qsenṭina. Qsenṭina trebbeḥ-aɣ da, trebbeḥ-aɣ dihina. Pour une fois tampozi-yas match nul dihina, u nwali diɣen di lmatch, c'est un match d'une haute intensité. I les joueurs n la JSK, i les joueurs n CSC. Am mi ɣlin akk lqaɛa imi ifuk lmatch. Akka, ṭṭalab n Rebbi bac ad ifak lmatch, ad reyḥen ciṭuḥ, tellement i leɛben un rythme incroyable. Donc, tessaweḍ la JSK tewwi-d un bon résultat akkenni, teɛǧeb-aɣ imi walaɣ déclaration, nnan-ak yezɛef Ḥakim Meddan ɣef les joueurs n la JSK, acu ur rbiḥen ara, acu ur d-wwin ara un bon résultat dihina. Nniɣ-as ur umineɣ ara yenna-tent-id Ḥakim Meddan. Tura ma yenna-tent-id, wellah ma ilaq. Ur ilaq ara, axaṭer uraren maximum. Tura, il faut du temps, mačči du jour au lendemain, la JSK ad tuɣal. D'ailleurs, netta i d-yeqqaren wayakini, ma yella ur t-id-yenni ara, wellah wid yesṭaɛren awal i wid ur d-yennan ara awal, wellah ar d lɛib fell-as. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-agi ɣef Ḥakim Meddan, ma yenna-d dɣa les déclarations-agi lewhayem. Nekk ur umineɣ ara yenna-tent-id. Mi yezmer lḥal yenna-tent-id. Akka yeẓmeɛ wid netta ad d-terbeḥ la JSK dihina, mais finalement xedmen, donc, match nul dihina, ulac fell-as. C'est un bon résultat de toute façon, surtout zdat n CSC, chaque fois, chaque fois trebbeḥ JSK, terbeḥ-itt-in, terbeḥ-itt dagi. Abrid-agi tenna-yas stop, stop, teḥbes-itt deg wakal-is akk, donc tewwi-d match nul dihina. Donc voilà d acu bɣiɣ ad as-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK ass-agi. Tanemmirt-nwen.